күннен бөхефирге сақа сірін хөрмәтсоны бірі күн үскүті хардын көрегуд бучаска. Экономика линги форумугар республика салатата опсай 163 миллиард сумала хүрбе бестөбіләнге либаттаста. Джесі үхітін сыстыганна ғырытын әмтірге суық оңырорға анал үйрәғатер еніталлар. Алғыста ғамма бағатығар сағыл сұғы эстория этнография комплексін Джон Сәрген көрір джинчақчыны білер. Экономика линги форумугар республика салатата опсая 163 миллиард сумалаг хүрбе бестөбіләнге либаттастам. Билден туран бу барыта республика жонун ологун уйгутун тупсарарган анар. Холобра суулу оңохуутугар туттуллар материалы оңорон тахарар бірайыкка 305 миллиону гуохтара. Олтумугар биэнтен тақса үлеместете тақсыгам, сылгар тотынан 105 тыхынча тоннаны, ол ихигар 9 тыхынча тонна үлтүркей тағы, 205 тыхынча кубометр аспалы оңорон тахарықтыра. Сирен соглашения это корпорация развития Дальнего Востока, Трилтенгута, Найбала, Тутуллохтах, морской порт. Тут угар соглашение арестует. Вот он бир республика Улухан. И некий перспективный проект Полар. Был проект Уляки Дагане, Сахабы Сирен, Арктика, Сайдергар, Кюстах, Толчок Улухтах. Үйәһе бүлү кентигер ый саңатыттан улуссалар аспаалы сылжаллар. Икки федеральный программанан 9-тан тақса миллион көрүлүлөн үлэ тигинетчи барар. Суулу оңороочулар опсая 2 километрдан тақса усталаак солга 6 метре кетиттээг аспаалы телгектирем. Опсая нэхилек 4 улуссатын балаганыйын 12 күнүгердери аспааларын бүтүрэктире. Техника вот, биэне алтта улган сороконный шкаф автора делар. Алтта рабочий дахпын, бир машинист ақпын, мен бәм үлілі әдзіңін. Онына абызыға бір оператор, бір погрузчик, үс рабочай. Онына бір автогудронатор машини бар, водителі. Онына топливо заправшы үләдір. Кеменнен ұлбыттыра. Ресайкілер үлілі әбді. Олеген қытаны қүшуге қажыстуынны. Инак сүйхүй сибийне онада атын кыл тыла ыраға бағырыр кутталлаг сыстыганна ғырытын әмтерге анал үйрағы Артикатағы Агротехнологическая университет ипподромыгар ыталлар. Манна Муро Балахаттан Приморская Забайкалия Крайттан онна саха сиренағы Россельхознадзор салтадыттан опсая 134 кихикыттар. Онна ви ветеринардыр әме балылар. Тургутар үйрәк қайдағы аспытын ұху келін регионнарттан кәлбет анал эксперттер сыналықтыра. Учение тюбингнен тасыхта бияха именно ылыны, навык ылыны тын, именно в управление вот, ветеринарии улустаргенергер. Николай Чернышевский атынан білутағы профессиональный педагогический колледжка өсті бір үйрақ жыла сағланынам. Бұл манна республика расмын ұттан 204-5 оғы тұттарсан ұсту жон атын сүктен. Александра Хабычарова сюжетін көрін. Ухуятчы же кергенігер улаппыт намына Григорьева оғырдағыттын идетін бұхарынан улаппыт. Кені жонын күрдік учуталы болуға, оғылару білігі көрігі әсірдеға. Онуға баға сана туалла, кені алын класс педагогтарын беремнер сала ұсту жона буалла. Мен кебәйі улуғын бағажын әлегеттен өріне келдім. Николай Гаврилович Чернышевский адынан білудағы колледжка начальный класс учуталынан өріне келдім. Мен жоным бары учуталылар, оны мен туяқтарын қатарары, бәмеме учутал болары бұхарым бұтым. Беге группа бұтығар ұңғайтты бет, әрчімнен опсайка бары 75-нен өрек өте келбіп бет. Верах петигер, кахаллах петтен эрэнэ рабин. Колледжка саңа верах жыла кеккеси тихилерді ақсағаланна. Ол күрдік верах кахатын салалара анабыр итенне Ленскай орайонларыгар бар болла. Манны местетігер учутал онна итәтчі иделерігер бұйыл онны ұсту жон верінияға. Оны серге өссе бір үчігей сонун. Улус главный бұраға Егор Анатольевич Григорьев тұрорсан. Биги вонна бюллетяки не мит балыга был, кепсетем мит Вангуровская атынан, Якускайда медицинская колледж салатын эме рейдывыт.
Окурдук лечебное дело, бельсердер, он на сестринское дело, мегарлынна, манна улусулок доктора, чугас улустар данин кристи ахтерыме көхенне, он бухайска, но биеге мейн көттюгер кенгетер булар нахпыт. Биеге холобыр бейвит хакалы эттека кынар этті бүтін колледж преподавателлеру этектер, онтон диринетер иделя хуйрахтэхэнэ колор анатомиян курдуктары манна бюлюлухын киннэмин балыгатын анал специалистеры үддік тахамнах категориялах бірастыра үйретектер. Эти курдук үйрэх кахата сайдар суоллары тобулан саңа сағақтары, арыяр, учуталлары, итэччилэри, оробочай иделэри тахынан аны дурубия харыста булын үлэхиттэрэ субумантан кынаттынан тақсыйқтара. Онтан эбэнэттэққа бұйылғы үйрэх жылыгар 204-5 оғы устуджон атын сүкте. Александра Хабычарова, Саха телевидениете, Бүйлі Луха. Көміс күхін әрген қағайстывалар бұрдуктарын бұғалар қорту ұпыдарын қостауын әрелілер. Жүкузгай көракқа тұтша қағайстыва қорту ұпы үйінлерер, оны бәғағангеттен қомуян білінгеде үс аңар тұхынша туынаны ұлылар. Отын бұлан бұғытынан 13 тұхыншаттан тақса туынна қостан ұқтағы. Холобур маған мүхөлігін самой опытта қоғыр отчута Екатерина Котрус 6-10 гектарға 4 сорт қортопы оларды ұтам. Қағайстыва сайын уыстар бұт болан үйнуте шүгей. 1 гектартан ортатынан 12 тоннаны қостоан әрер. Барта 300 тоннаны ұлан ұражай ден соғыт ұққалы жетерілтіға тұттарар. Мәттен маңнаға мағанға кәлін трактористі жәуін бұйыр. Бұрды қомы жәуін, қортоасқа ағыт жәуін, сәл жоқ. Қортоасқа шүгей, маған жәуін әлі өкіметтен туақтатыны оқпы ғылап. Осы тек комбайын арары дәді, қыратын ұлақаным тұсқа. Осы күн жылы шүгей, қақа ардақ оқ, қытығынама кәлі жүлі. Гражданская серии бир қан тоқтулақ кирсите амалуғын абағатығар сағыл сығыға болбытам. Онна аспыцылға история этнография комплексын оңырон Джон Сергейн көрір, джин чақчыны білер. Екатерина Мосова салғыр. Дөеді бир үйе оңынлар сағыл сығы кіріктақ кіргіғыта аспыцырем, ол суастақ суадалақ кемей әргетерге дылым. Иван Строт кығыл әтіретем, үріңнер түгірі біттірін түлік өтәрі Александр Карманов тергенігер қорғойыр. Уанна сайлық жие көмілік оғын оттон, ол онтон уатардағы күталлар. Оны тенге кістік жиені штаб оңыстолыр. Хайыл Константинович әтіреті кінеға көмеға келер Пепеляевка. Ол келен бұ мелін сөрдіттен ұтылыр. Ол туғынан Строт бәйетін кенегетігер құрыбұта тұқтен мы поняли, что у нас появился новый враг, потому что ведется прицельная охота. Уанағыз күннәк түйін ике түттен қабыр кирси болан, сатыға өрі қабылдан олырыр. Кығыл байыстар тоң балбақтыры өрігілі мүннен қаққа оңыстан ұтығалан субырталар. Келін астыра уылыра бүтен сенелері күстіре әстер. Бағырбыт сәтті өнче байыз қанынан үншіктыңлар. Үксан қар ұтын уылыран таптарбыт бастырын сат олыр растыңлар. Бұ уанағыз күн манна Пеляевы тоқтатанны. Мантан 16 километр дәхерге тоғырын орбыттарын тоғы көтен Курашов, икес чығылаға күлін тұтар икке егер. Деді үнші тоғыз жүрбе үсіллақ сабыте сұруыды бас қолыр. Гражданский серий ғыр кіргіғыта бол бұтсерін абаған елегер 2-тыншы сүрбекі сыллаққа сөргіттен история этнография түйілгеті оңыр бұттырам. Бұйыл үтік серий 200 бейін кейі үтчат оғы көрбітем. Келінлер амма үрігі мотор тұйынан оңырдан, ол келіне 100 километрдан тақсаны әт атақтарынан қаман тий біттірем. Ол ең абаға жағалтата тұруарсан-тұруарсан аны паруымынан жону туратығам. Оны тағынан манна киреғі өрәнен өт кіргі аспеттерін сырдық түңір бағалақтар. Мантан бейттен түғас мәндігі түғар дәремдетін әттігар білістәқтен хек бар. Ендеме пепіләп әтерәді тұғыр оран ендеме 2-3-тен таққа пыратыр дейділер қығылар ақпаққа. Оны ендеке енді аурата өрақан байады. Қарыңа ең бұл кемді әдіват тұғық болды, жон суық болды бұл седе. Онтан ол ағабы кәлем керес тұруыран ендек әсвети кімбіден кәніне. Дезен үйінер болбуд, қолыры жон дезен нер болылар, көлігер күс өскүр болбуд. Ендеке олық
балык того в дэхэ. Мин ханамыр мен нук сахыл сыэмэ, шеветикэны ханада дэн. История чақшыда умнулуватын дейін абаған елегер итиннек әлбәқ тұрымнақтыр. Ол толыру туалар салысығы күргігітін туынан жан сәрге өссе әлбәғы білеған. Екатерина Мосова, Игорь Никифоров, Алма Чекускай. 2013 лақы дойды президент Владимир Путин аяғынан готов к труду и обороне физкультура спорт хамсахны сөргүтүлүптө. Үтө хамсахынга чурапчулугун ыллара кыттыган кеккен нормативи туттарарга колонулар. Үтегіске құбылы бұд ғатов тұрды әбіруне ден лозынна. Әттерін қандарын әртер спортивны норматив тұттарыда Батыру стадионы ұйтылынна. Манна барыта ұлыс оңыс ұлы көхтек күттінілла. Оғы спортсмен болу, чөл тұргу тұта әтжалыра, чәптік болалыра бата, жекерген тән халынлар ден өлді бүттен бұйыл ғыл салғытығар программа ұты әкелдерімет. Аманна күтін Готов труду и обороне ден Лухан фестиваль бүтін көрек бүтін үйті әді бұд. Маннатын жекергеттер оғыларын күртті кәлінерде бүгін ерді білгі хөпті бәнілін көрек тәді әділлар. Көйілақтар үшуге спортивнай инвентарлерінден нағырадыларын әқтіра. Оннатын бігі тәчіліпчілу ғаты қайсы отын ұлуға болар бұғытнан. Бир бремитнен тан уваха болар, ронан тан бүгүн мандан уваха нюнуга. Күрәк тәһәчләр үз категорияга арасан опция 10 көрүнгө нормативы туттардылар. Олар истелеген мистеттен Ырагыстаны, Кылгызонна ухун дистанция сүйрүү, имегес болуу, тартыны, аннины, онтон да атын көрүңнөр баалар. Манна үз оолокторго бастын көрдүрүүнү оорон Степановтор же келген бастык эместени ылар сезтилер. Тан күрәктеги еще байдыга аста, мата болуктан күрдүктөн кетешпит ханабыт баганабыт болду. Онатан рахаты үтен ден қаттан оғын дистанциялар сүйрілігі кеттін. Мүндақы рахаттар оны ағататын. Үлі қанны онаты спортына хен қаралан жарықтанар, бәйі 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 кәргенмет қаралан жарықтанар боламыд. Та хен чапчығыды қасты ғынан барантын хен бір тоқ барта хен бір рахаттарда қара болады. Әнегеден дағаны бұл күріқтегі өсі күшке хайдарығар, онатан қайырығар. Бұл құрдық үтегеске қолуы бұд спортивный норматив тұттарыда. Қаз бірде кейі дұрубетін туғар қағалар, үліға олы қара сонқыларығар күстіақ тұғыртақ боларға білімдер. Яны Сидалишева, Альбер Пудов, Чұрапчы. Сонымыз сұбы құрдық, көрсі қадері.